Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта интервью кӑларӑм. Пирӗн студире паян сумлӑ вӗрентекен, ҫыравҫӑ, ҫар ветеранӗ тата вӑрҫӑ ачи Эдуард Ушаков. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Эдуард Сергеевич, сирӗн кун-ҫул ҫав тери пуян. Хӑвӑрӑн биографипе кӗскен паллаштарӑр-ха. Пуянни мӗне, конечно, нумай пурӑнап та ҫавӑнпа, наверное, пурнӑҫ тӑсӑлса пырать темелле. Эп хӗрхӗмӗш ҫулта ҫуралнӑ, вӑрҫӑччен пӗр ҫулталӑк ҫур каярах темелле. Тӑрмӑш ялӗнче, Тӑвай районӗнче колхозникпе служащи ҫемйинче темелле пуль ӗнтӗ. Ҫичӗ ҫул тултарсассӑн шкула кайрӑм, Тӑрмӑшра ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкул пулчӗ. Унтан пӗтерсессӗн вара Энӗш Нарварта вӑтам шкула вӗренсе, унта вӗренсе тухрӑм. Ун хыҫҫӑн вӑрҫӑ ҫумӗнче училище пурччӗ. Чухӑн ҫул училище, железнодорожное училище. Вот ҫанта рабочий пулма ҫав рабочий специальностьне илме вӗренме. Унта икӗ ҫул вӗренсе тухрӑм. Унта вӗренсе тухсассӑн заводра ӗҫлерӗм. Ӗҫ кӗнеки ҫинче пӗрремӗш ҫанта ӗҫлессӗр та ӗҫленӗ тесе халь те ҫав ӗҫ кӗнекиех ҫав ман хупханса пурӑнать. Нумай ӗҫлеме май килмерӗ, армине каймалла вӑхӑт ҫитрӗ. Пинте тӑхӑршӑ алӑ тӑхӑрмӗш ҫулта мана ҫар ретне илчӗҫ. Малтан вӗренсе тухсассӑн радиомеханика вӗрентсе кӑларчӗҫ. Ун хыҫҫӑн чаҫе ячӗҫ. Чаҫре аэродромра радиомеханик пулса служить турӑм. Ҫулталӑк ҫур служить тусассӑн ман ӳсӗмри ачасем хӑш-пӗрисем ҫар ретне тӑманнисем института кӗреҫҫӗ, ытти техникумсене кӗреҫҫӗ. Ман та кая юлас килмерӗ. Сверхсрочный службӑна куҫсассӑн ман вӗренме как раз кӗме пулать. Ҫавна шутласа как раз ҫулталӑк ҫуртан контракт ҫыртӑм та вара сверхсрочный службӑна куҫрӑм. Ун хыҫҫӑн Куйбышеври педагогический института вӗренме кӗтӗм. Вот исторический факультет. Икӗ ҫул ҫур вӗреннӗ хыҫҫӑн ман ҫарти должноҫа кӗскетрӗҫ. Кӗскетрӗҫ те мана калаҫ, ҫиле сире мӗне хӑтараппӑр ҫар службинчен или ур ҫӗре яраппӑр тет сиесӗр килӗшӗр пулсан. Эп килӗшмерӗм, значит, киле каяс килчӗ. Службӑна пӗтертӗм те, значит, киле таврӑнтӑм. Малтан пӗр темиҫе уйӑх колхозра ӗҫлерӗм ялта. Унтан хамӑр ялти ҫынсемех как раз парти комитетӗнче, район комитетӗнче ӗҫлет. Ҫавсен сӗнни тӑрӑх вот, мана комсомола комитетне, районный комитета ӗҫлеме чӗнчӗҫ. Вот эп унччен те арминче чухне те комсомолта как раз ҫыхӑнса как раз ӗҫленӗ бюро членӗ те пулнӑ, вожатый та пулнӑ шкулта. Вот ҫавӑнпа пӗртак мӗне май килет пул тесе килӗшрӗм. Январь уйӑхӗнче утмӑл пиллӗкмӗш ҫулта мана иккӗмӗш секретарь конференцинче суйларӗҫ. Ҫемьере обстановка пирки ман ку ӗҫе пӑрахмалла пулчӗ. Вара ыйтса вара шкула ӗҫлеме куҫрӑм. Канаш районӗнче Ҫӳлти Девлижерова ҫичӗ класлӑ шкулта как раз арӑмпа иксӗмӗр пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Виҫӗ ҫул хушши ӗҫлесе пурӑнтӑм. Историсӗр пуҫне биологи те вӗрентме май килчӗ, физкультура та, ытти общественнӑй ӗҫсем унта хутшӑнчӗҫ тата ытти те. Ун хыҫҫӑн каллех мана военкомата чӗнеҫҫӗ. Эсир арминче служить тата сирмӗҫем мӗн кӑмӑл пур-и, ҫук-и? Вот иккӗленсе нумайччен эпӗ сама шухӑшласа пурӑнтӑм. Кайран вара килӗшрӗм ҫапах. Военкоматра ӗҫлеме мана сӗнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывран ытлашши пит каясах килмерӗ. Канаш районӗнчи, Канаш хулинчи пулать ӗнтӗ вӑл. Ӗҫлеме пуҫларӑм, служить тума пуҫларӑм. Офицер звани пачӗҫ. Вот, ун хыҫҫӑн вара вот ӗҫлеме пуҫларӑм. Пӗртак ӗҫлесе вара училище, военно-политическое училище темелле Оренбургра экстерный шутпа экзаменсем парса диплом илтӗм. Малалла служить тусассӑн татах тепӗр курса ячӗҫ. Пӗлӳ ӳстерме ҫарта пӗр япала, военкоматра тӗрлӗрен ытти япаласем унта тӗрлӗ мӗнсем пур. Вӗсене мӗн тума Саратовра как раз аслӑ курс пӗтертӗм. Вот унта вӗренсе тухсан мана Урмар районӗнчи военкомӑн ҫумӗ должноҫне как раз куҫарчӗҫ. Унта виҫӗ ҫул служить каллех хорошо Канаша куҫрӑм. Вот Канашра 1989 ҫулччен вара хамӑн 25 ҫул служба тулличченех ҫанта ӗҫлеме лекрӗ. Военкоматра ӗҫленӗ чухнех вырсарни кунсемпе шӑмат кунсем, ну, каннӑ вӑхӑтсене усӑ курса районта комсомол, Орленок пожарница вӑйӑсем ирттерме вот пуҫларӑмӑр. Ҫар ҫынни тесе мана командующий тесе хушрӗҫ. Ӗмӗрӗпех ҫарпа патриотика тытӑмӗнче ӗҫленӗ май сирӗн тата шалта темле тӑванлӑх туйӑмӗпе ҫыхӑннӑ шухӑшсем те вӗресе пиҫсе пынӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан эсир ҫыравҫӑ пулса тӑратӑр. Ҫак сумлӑ та яваплӑ ӗҫе пуҫӑнма сире мӗн хистерӗ? Институтра вӗреннӗ чухне вот профессорсем, преподавательсем пулатчӗҫ. Вот ҫав патшан ҫав пек родословнӑйсем пур тесе, ҫав князӗн вот ҫав пек тӑванӗсем пур тесе. Вот. Эп шутласа лараттӑм, пин чӑвашсен нимле родословный те пулас ҫук, нимле спискисем те, эпир ним те хамӑр ватӑ асаттесене ячӗсене те пӗлейместпӗр пуль тесе шутласа лараттӑмччӗ. Вот, оказывается, вӑл тӗрӗс мар. Ялти хресченсем те патша вӑхӑтӗнче те налогсем тӳленӗ. Темиҫе ҫултан пӗрре или вун ҫултан, или тата маларах та. Вот, ҫав пек списксем ку таранччен те тӗрлӗрен архивсенче упранса юлнӑ. Ҫавсене пуҫласа малтан шыраса тупрӑмӑр Мускавра архив древних актов чекенни пур. Вот ҫав архивра халь кӑтаринчен те 1712-мӗш, 1721-мӗш, 47-мӗш, 64-мӗш ҫулхи списоксем, ревизски сказкисем ҫав пек ятлӑ. Халь кутаринчен те упранса юлнӑ. Вот. Вӗсене куҫарма тиврӗ. Унта кивӗ славян чӗлхипе ҫырӑвӗ те вӑл урӑхларах. Хальхи саспаллисем пек мар ӑсне ведь ҫырнӑ чухне вӑл халь те вот ытлашши вӑл улшӑнса тӑрать. Ҫырнипе пичетленӗ, например. Ун чухне те ҫав пекех. Тата кашни писарь хӑй тӗрлӗ ҫырать. Ҫавсене куҫарса ҫырма тоже малтан ҫынсене, пӗлекен ҫынсене ыйтса куҫаркаларӑм. Кайран хап та ҫынсем куҫараҫҫӗ вара, эп те ҫавна тума пултарап пуль тесе. Вара хамах куҫара пуҫларӑм. Вот вара ҫав пек куҫарса, ҫав списксене йӗркелесе чакалана пуҫларӑм. Вот хам асаттесене кӑҫта тупма пулать, татах тӑванче лартӑм архивра, Шупашкарта истори архивӗнче лартӑм. Ял икӗ пайран тӑнӑ пӗр вӑхӑтра. Кӗҫӗн и аслӑ тӑрмӑш теҫҫӗ чӑвашла. Вот. И ҫавӑнпа вот 35 список мӗн пурри тупрӑмӑр. Ҫав списксене пуҫтарса вон пысӑк кӗнеке кӑлартӑмӑр. Вот «Хӑвӑр тымарсене тупӑр» ятлӑ кӗнеке. Малтан эпир хамӑр валли ҫеҫ кӑларасшӑнччӗ. Кайран ҫынсене ыйтатпӑр те, сире кирлӗ ҫав кӗнеке хамӑр ял ҫыннисенчен. Ыйтнӑ хыҫҫӑн заявка параканӗсем 100 ытла пуҫтарӑнчӗҫ. Ну, кӗнеки пысӑк та, калӑпӗ те пысӑк, тата формат та пысӑк. Вӑл хаклӑ пулать, ҫав пек мӗн хаклӑ кӗнеке. Все равно илетпӗр теҫҫӗ. Вот хӑш нумайӑшӗ даже укҫине малтанах парса хучӗҫ. Пире вара хавхалантарчӗ. Эпир иккӗн ӗҫлерӗмӗр хамӑр шкултах ӗҫлесе историнчен как раз он тоже пенсине тухрӗ нумай пулмасть. Вячеслав Сидоров вӑл истори как раз вӗрентнӗ ялта. Халь те вот вӑл истори ял историйӗпе халь те кӑсӑкланать. И ҫавсене пуҫтарса вот ҫав пек пысӑк кӗнеке кӑларма май килчӗ. Вот 100 ытла экземпляр. Эпир малтан пӗр 20 экземпляр ҫеҫ кӑларасшӑн хамӑр валли. Хамӑр валли, юлташсем валли тен пек. Тата ыйтаҫҫӗ. Халь тата кӑлармалла-ши пӗлмест. Ҫемье историйӗнчен пуҫласа пӗтӗм ял валли ҫырса патӑр ҫапла. Малтан та малтан этот ҫемье родословный турӑм. Хам енчен, хам енчен те аттепе анне енчен уйрӑм и арӑмӑнне те ҫав пекех унӑн ашшӗ и ун амӑшӗ енчен мӑшӑн тӑватӑ родословный пулчӗ ӗнтӗ хамӑр ҫемьере. Истори ҫырма питӗ мана хама та интереслӗ пулчӗ. Мӗншӗн тесен нумай япала ҫинчен эп хам шухӑшламан та пӗлмен те тен пек. Унччен пире шкулта ял историсем или даже район историзмӗ ҫинчен ӗнтӗ питех вӗрентмен вӗт. Мӗн пурри Чӑваш Республикин историне пӗртак кӗскен каласа паратчӗ, ҫип-ҫӑ, ун хыҫҫӑн уже нимех те пулман. Ну, институтра вӗреннӗ чухне, конечно, пӗртак нумайрах вӗрентетчӗҫ. А шкулта вӗренчех никам та ҫук. Пӗр кӗнеке кӑлартӑм, пӗр ҫулталӑк ҫур хушшинче вӑл саланса пӗтрӗ. Тата ыйтаҫҫӗ. Тепӗр хут виҫҫӗрик земляра кӑларма йывӑр. Хамӑр ял ҫыннисемех икшер, виҫшер илес мӗншӗн тесен тӑванӗсем то Одессӑра пурӑнаҫҫӗ, то Иркутскра пурӑнаҫҫӗ, то Мускавра пурӑнаҫҫӗ. Вот икшер, виҫшер илеҫҫӗ, вот вӗсене те ярса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа халь шкул учительсем те калаҫ, пин халь ял историйӗ ҫинчен каласа пама, ну, эпир ҫырнӑ кӗнекесем, значит, тоже пулӑшаҫҫӗ. Эсир ӑна хӑвӑрӑн аса илӳсемпе, истори архив докуменчӗсемпе пӗрлештерсе пухса хатӗрленет-и-ха? Виҫӗ хӗл пуль. Чӑваш истори архивӗнче ларма тиврӗ. Кашни документа шыраса мӗн документсене илен те, значит, шыраса мӗн те пулин тӑрмӑш ҫинчен ҫырнӑ илсе. Тӑрмӑш енчен питӗ сахал ҫырнӑ. Мӗнле те пулин вот если ытларах районта унччен малтан кам та паллӑ ҫын пурӑннӑ пулсан, ученый калӑпӑр или вот мӗнле те пулин кӑсӑкланса вӑл ял истори ҫырнӑ пулсан ҫав пек вӗсен пур. А пирӗн тӑрмӑшсем никамах та ҫырман малтан. Мӗн пур кӑсӑклӑ саманта пухрӑр ҫапла-и? Вот халь ман питӗ нумай чаканса лармалла пулчӗ каласассӑн. Мӗн пурри ял шкулӗ ҫинчен вот Кадикин Николай Кадикин вӑл унчченхи журналист, кунта республикӑра та хаҫатра, районта вот хаҫат редакцинче ӗҫленӗ. Вот вӑл ял шкулӗ ҫинчен истори как раз питӗ нумай тӗпчесе тоже архивсенче ларса ал ҫырӑвне хӑварнӑ, то есть машинкӑпа пичетлесе. Ун чухне мӗнле калама, самана урӑхла пулнӑ, кӑларма йывӑртарах пулнӑ. 2000 ҫулта как раз вилсе кайнӑ. Арӑмӗ калать, кайран вот тепӗр вун ҫул иртсессӗн калать, вот Арсений эсир ҫакна кӑларса памастӑр, тет, ман пӗр кӗнеке ун чухне тӑрмӑш ҫинчен тухрӗ, тата вот книга памяти вӑрҫӑ салтакӗсем ҫинчен как раз ҫав вара кӑна майлаштарса редактива туса пӗртак кунта хам мӗннисене те пӗртак хушса сӑмахсене тата ҫыртӑр хушрӗ как раз ҫав вунӑ ҫул хушшинче тата мӗнле улшӑнусем пулса иртнӗ. Ун чухне ведь питӗ мӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫул питӗ мӗн шкулсене те ытти предприятисене питӗ йывӑр вӑхӑт пулнӑ. Шкулсене те ҫавӑн пекех. Вара ҫав улшӑнусем тоже кӗртсе кӑлартӑмӑр. Вот, отличниксене, медалистсене как раз вӑл Сидоров как раз хушса пачӗ. Учительсене списоксене унта хушрӑмӑр. Вара ҫавӑнпа вӑл питӗ тулли, лайӑх кӗнеке пулчӗ. Вара ун хыҫҫӑн вот тата ытти вот вӑрҫӑ ветеранизмӗнчен вот ӳс-тӑват кӗнеке кӑлартӑмӑр. Тӑван ял, тавралӑх, паллӑ ҫынсем ҫинчен ҫырнипе пӗрлех эсир тата кӗрсе каятӑр шалалла, аваллӑхпа кӑсӑкланатӑр. Пирӗн ӗлӗкхи ятсемпе паллаштаракан кӗнеке кӑларатӑр. Ҫак ӗҫ мӗнле пулса пычӗ? Хамӑр ял ҫыннисен как раз спискисене илсессӗн тата ытларах хамӑр районӑн ял ҫыннисен спискисене ҫав илме пулать-ши тесе Семенов Василий Геннадьевич, вӑл ҫар службинче полковник вот пулса вот служить турӗ. Вот халь пенсине тухнӑ-ха вӑл. Вӑл как раз пулӑшрӗ как раз ҫав спискне тупма. Унччен пирӗн Тӑвай районӗ вӑл Темӗш Волжи тесе шутланнӑ. Вот ҫав Темӗш Волжин 20 ял ҫыннисен спискисене ярса пачӗҫ. 12-мӗш ҫулхи, 21-мӗш ҫулхи, 47-мӗш ҫулхи, пинте ҫиччӗ пулан, пинте ҫиччӗ хӗрхиччӗмӗш и пинте ҫиччӗр утмӑл иккӗмӗш ҫулхисем. Вот ҫав тӑватӑ пайран тӑракан кӗнеке кӑларма. лекрӗ. Вӗсем чӑн чӑваш ячӗсем ӗлӗкхисем ҫапла-и? Чӑн чӑваш ячӗсем. Ну, конечно, спискӗнче ҫыраканни, писарь лараканни вӑл чӑваш ятсене хӑй мӗнле илет, ҫавӑн пек ҫырать. Ҫавӑнпа пӗртак вӑл ятсене пӗртак вырӑсларах мӗн тӑвать. Пирӗн ят, например, Михаля пулсассӑн, ӑна Мишотка тесе ҫырать. Вот, если Алешка или Олеш тепӗр эпир. Алешка тесе ҫырать. Вот. И юлашкинчен да как раз списксем пур как раз. Арҫын ячӗсем, хӗрарӑм ячӗсем. Вот. И мӗн пурри шутласан 2000 ытларах 2000 ҫула яхӑн унта мӗн ятсем. Чӑн-чӑн чӑваш ячӗсемех ӗнтӗ. Мӗнле спискӗнче ҫырнӑ, ҫавӑн пекех питӗ улӑштарса ҫырас мар тесе. Мӗншӗн тесен улӑштарса ҫырсан, может, ун пек каламан ҫав ҫынна, например, так? Ҫавӑнпа пуҫка ҫавӑн пекех юлтӑр тесе. Питӗ сумлӑ, пысӑк ӗҫ вӗт, пархатарлӑ. Вот тата унсӑр пуҫне мӗн тума ман лекрӗ. Эпир чӑвашсем ытлашши питех пӗлместпӗр. Вот ҫак кӗнеке вӑл Парамонов Тимофей Парамонович Лачкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Тӑвай районӗнчи. Вӑл шутланать пӗрремӗш чӑваш юррисене илемлетекенни, гармонизатор. Как раз ҫакӑнтан пуҫланать. Вӑл Яковлев шкулӗнче, Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренсе тухнӑ. Ҫанта вӗреннӗ чухнех вот 15-16 ҫулхи ҫамрӑк ача Максимов хушнипе вӑл унтан ыйтать тенӗ, вот шаман тума юрать тесе, вӑл как раз ӑна килӗшӳ парать, что тума юрать тесе. Вӗсем хушшинче Тани Юн та пулнӑ, тата ыттисем те. Чӑваш юррисене кӗвӗлесе икӗ-виҫӗ саспа хор или пӗчӗк хор ансамбль пулать ӗнтӗ вӑл. Шкул ачисем хушшинче, чӑваш шкул ачисем хушшинче тата Чӗмпӗр хулинче как раз ытти вырӑнсенче вырӑс ҫыннисем ал ҫупсах кӗтсе килеҫҫӗ. Вот. Максимов унпа калаҫнӑ хӑй ҫырать вӑл ҫав пек кӑна ытларах вӑл ун биографийӗ ҫавӑнпа вӑл как раз эпне ӑна хатӗрленӗ тата пӑртак хам хушнӑ мӗншӗн тесессӗн вӑл биографи питӗ интереслӗ вӑл Тӗнче вӑрҫинче те пулнӑ пӗрремӗш, граждан вӑрҫинче те пулнӑ. Вот, вара кайран синкерлӗ кун, кун-ҫулсем пуҫланаҫҫӗ уншӑн. Халӑх историне пуҫтаракан ҫынсене пурне те националистсем тесе айӑпласа, халӑх тӑшмансем тесе ӑна 10 ҫул хушши тӗрмере тытаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вара тата 5 ҫул Казахстанта. Вот. Чӑнах та курнать сирӗн кӑкӑр ҫинче Талвир, Яковлев, Никольский, Бичурин, Айдак медалӗсем. Тӗлӗнмелли пысӑк ӗҫсем тунӑ эсир. Вӗсем пирки каласа пӗтерме ҫук, передача вӑхӑчӗ те ҫитмест. Малалла сирӗн мӗнле тӗллевсем? Эп пӗлетӗп, эсир алӑ усса ларма пултараймастӑр. Яланах, кашни кунах пултарулӑх ӗҫӗнче. Мӗн тӑватӑр халь? Нумаях тата тума май килет ну, пока пур-ха конечно, шухӑшсем, ну, ӗмӗтсем. Туса ҫитереп, ӑна тӑвайрап-и, ӑна калама йывӑр, конечно, халь. Вот. Ну, тӑрӑшап ӗнтӗ халь ку таранччен те. Плансем пур. Пурнӑҫа кӗреччен малтан ӑна калама, конечно, йывӑр. Тавах сире, Эдуард Сергеевич, паян пирӗн студи хӑни пулма килӗшнӗшӗн. Малашне те сире тӑван тӑрӑх историне пулас ӑрусем валли, халӑх валли ҫырса хӑвармашкӑн Ҫак ӗҫре тухӑҫлӑ ӗҫлемешкӗн ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ ырӑ сӑмахшӑн. Ну, мӗне пока вӑй пур чухне, конечно, тата малалла та тусас патне хам ӗҫе. Вот. Тата мӗне пулин, может быть, танах ҫырса хӑварма май килет пуль. Ҫапла, Турӑ пулӑшса пытӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр.